Faidi kai mara kising song sing tini hai no hai kok pro koglop khana lai phigunai o koglop ni mung kha serai rok o koglop no ana share khlaika bukhuk je li deborma o bukhuk ni kami ingkha kotna kami sidai mohanpur bukhuk ni o koglop belai belai ke khana toka belai ke na hambai bukhuk no tamhke ningano khana totok ke koglop share khlaimani bagai tei mara kising somanno rok oba haike no share khlaina mojong toka hangka ke ano share khlaimano ani video ni description ani kokdung number rijak tongo o kokdung number no rok thangi share khlaimano faide kising koglop khana lane ni bkhak tei thanglasinai puila no khapangni mara kising sono kaisa kokjana mojong ang norok tabuk bo ani o channel no subscribe khlai ko ke please o subscribe ni sijago click khaina di tei aboni yakolo o bell icon no click khaina di aboni yakolo oro tinta option nukjanai o tinta option ni bisingo all ni sijago click khaina di tei oro like ni sijak tongo oro click khairi di tam hinke norok ano bwskai support khlai tong saimana bagui faide ke jeng video naina bkhak thanglaisinai norok nai tongni puilan simi paithak jora o cherai rok tamo khaina rok aro tongo kwbangma cherai rok tamo no bo salai tongo borok kwrwi ganang hinlaya borok le kathai tonglayo sal borok ni bagui borok le bigra khangra hinlaya borok abo haike no kathai tonglayo borok faide jeng kising jeng kaham yapere ni mario thangnai tonglai sinai thansa ke pal baksa ke yapere selai sinai thansa hinmani mothasa abo haike no tonglaya no thansa belai kheno khanatokka bokhukni o koglop belai kheno paiflaya hambai yaparo bokhukno tei mara kising song norok bo nai tongnai o bokhukno support khlai di teibo thinango amo haike khanatok ke talang manang thong hnai comment box thang comment khlai di tei o koglop no to norok khanatok jangnai ang khakayo like khena ta pori tei tabok bo subscribe khlai konke subscribe khlai ri nini ani channel sabo sengti prasa seng jotana thansa seng bokong bara sini borok na seng kocho karna nango ke paithako jotana na hambai